on siis tabelis küll jah, natukene eest ära rebinud Tartu Tammekal ja Sillamäe Kalevil, aga mitte palju. On vaid mõned punktid lahutamas lähimaid jälitajaid neist ja ega ei ole ka kaugel. Asi selles, miks ma julgen nii öelda, et nii Levadia kui ka Flora tuleks kinni püüda. See on raske ülesanne. Aga tänase mängu väljaku kohtunik Juri Frischer annud avavile ning vaatame ära Kalju esimese rünnaku, mis kuskile ei jõua ja nüüd vaatame ära ka koosseisud Paide. Võibolla mõnevõrra üle. Seda, et ellujäämisvõitlus tabeli lõpus saab olema eriti huvitav ja eriti pingeline. Jälle Neemelo kastis tagasi sealt. Kirsit peale ja sealt tuleb. No, pilt mööd. Paide šans. Tuur läheb vasakult ääret. Järva keskel ja... Nurgalöögi katsid. Ei saa. Ei saa turget. Jabkin seekord siis head kaitsetööd tegema. Aga 0-1 kaotus Narva Transile, kui kaugelt proovib. Ja põrkab lahti ja posti. Neemelo. Isegi eriti ründefaasis vaatad Neemelo kõrval, siis seal on tegemist küll aga ja kaitsed sinna üksi jätta ei saa. Robert Kirsi mäng on mulle täna ja Kirs nüüd kastis, ei ole sulu seisu ja Kirs lööb sealt ja lööb 1-0. Ei ole sulu seisu selles olukorras, aga küll tahaks seda nüüd vaadata, Paide mehed appelleerisid kõvasti, aga Robert Kirs ja 1-0. Andrei Hoff käib ka veel kapteni küsimus Frischeri käest, kas tõesti ei olnud, aga Frischeril pole siin öelda midagi siit veel, jah. Vaatasin meil, et tuleb protesti eest kellelegi kollan, aga ei, märgib siiski ainult värava kirja. Oli see seal Raul Kaiboja otsustada. Frolov võtab natukene otsustavamult asja ette, väike tagasi sööt Jasperilt ja on võimalus tekimas siit, aga tuleb Teeles natuke kõheldes välja, jookseb seal Jasperile otsa, aga kuna Jasperil endal oli jalg püsti, siis veaks. Mäloselt. Tahtsin öelda, et saab jooksu, aga siiski mitte. Aga kui hästi hoiab kaasta palli ja leiab kaaslase üles, et Tomet! Ja Tomet läheb jälle posti. Teine post juba Kalju meestelt Neemelo esimesel pool ajal ja Tomet. Suunda, et Nõmme Kalju siit selle just praegu mainitud kindla, aga napi aga kindla võidu ära võtab. Ja nüüd on Paide meestel seal kõvasti protesteerimist, ei lasta neil palli mängu panna. Lõpuks seda siiski saab teha Sinilaid, aga kõver banaan tuleb hoopis diagonaalis üle väljaku ja ei lasegi seda auti enam mängu panna.